Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang di channel Kesimpulan Hidup Dengan aku, Lukman Mari kita membahas sebuah misteri Yaitu, di manakah lokasi Yajud dan Majud Auzubillahiminasyaitanirrojim Bismillahirrohmanirrohim Untuk menjawab pertanyaan Di manakah lokasi Yajud dan Majud kita harus memahami dua hal terlebih dahulu, yaitu satu, Yajud dan Majud bukanlah makhluk gaib. Mereka minum dan ketika mati menjadi bangkai serta berdarah seperti manusia. Dua, Yajud dan Majud jumlahnya sangat banyak, bahkan mungkin berkali-kali lipat lebih banyak dari manusia. Dalil mengenai dua hal tersebut akan aku bacakan pada akhir video. Tetapi sebelumnya kita akan membahas mengenai ruang. Cuma ruang saja ya, tidak sama waktu. Lokasi atau tempat merupakan sebuah ruang. Entah itu ruang terbuka atau tertutup. Dan ruang tersebut sangat berhubungan dengan kapasitas daya tampung. Kapasitas daya tampung berhubungan dengan jumlah serta ukuran dari penghuninya, karena sangat berpengaruh terhadap ruang gerak penghuni tersebut. Betul, bukan? Contoh ruang tertutup: maaf ya, misalkan dalam sebuah rumah yang kecil terdapat puluhan orang penghuninya, tentu ruang geraknya akan sangat terbatas. Contoh ruang terbuka, misalkan dalam sebuah demo pada sebuah lapang pendemo itu jumlahnya ribuan atau bahkan puluhan ribu orang tentu ruang geraknya juga akan sangat terbatas jadi ya dan majut yang bukanlah mahluk gaib ini dan jumlahnya sangat banyak lebih banyak berkali-kali lipat dari manusia mau ditempatkan di mana di permukaan bumi ini Coba kita lihat bola dunia. Misalkan Google Earth. Bola dunia yang kita pelajari di sekolah seperti ini kan? Lalu, di manakah posisi Ya'juj Ma'juj? Apakah di negara Cina? Negara Cina sangat luas, tetapi dapatkah menampung jumlah Ya'juj Ma'juj? Jumlah manusia yang terdapat di bumi hingga sekarang sekitar 8 miliar orang dan menempati di berbagai daerah di permukaan bumi. Bayangkan, jika Yajuj Majuj yang jumlahnya sangat banyak berkali-kali lipat dari jumlah manusia tersebut dimasukkan ke permukaan negara Cina. Pastinya sangat berdesak-desakan. Oh, bagaimana jika ukuran Yajuj Majuj yang kecil? Pertanyaannya, seberapa kecil? Apakah ukuran semut? Suatu ruang untuk memenuhi kapasitas daya tampung sangatlah tergantung kepada jumlah dan ukuran penghuninya, betul kan? Yajud majud bukanlah jin yang bisa mengecil dimasukkan ke dalam botol, itu juga kata orang lain. Oh, atau mungkin yajud dan majud berada di multiples lain dan penghalang yang dibuat oleh Zulkarnain merupakan portal. Ini terlalu jauh, ya. Multiverse atau m-dimension berhubungan dengan teori string, dan teori string mencoba mencari titik temu antara fisika klasik dan fisika kuantum. Dan ini hanyalah masih berupa teori, atau sebenarnya bumi kita lebih luas dan lebih besar dari bola dunia tadi. Nah, ini aku baru setuju, tidak peduli ya. Apakah bumi berbentuk bumi datar, bumi kopong, atau berbentuk bola dunia, tetapi lebih besar? Yang pasti, harus ada tempat untuk menampung yajud dan maju. Jadi, misalkan manusia ada pada suatu bagian di bumi, contohnya pada lingkaran kecil. Pastinya, yajud-majud terdapat pada bagian bumi yang lebih besar. Yang pasti, kedua lingkaran tersebut berdekatan dan diantaranya dibatasi penghalang yang dibuat oleh Zulkarnain. Nah, aku sebenarnya penasaran dengan peta yang aku temukan di Google. Entah ini flat earth atau bisa saja kan globe atau bola dunianya diperbesar. Silahkan tulis di kolom komentar jika ada yang tahu. Pada peta ini, manusia berada di lingkaran dalam yang terdapat lautan dan daratan seperti peta yang kita kenal dikelilingi oleh bagian yang lebih tinggi. Mungkinkah Yajuj Majuj berada di luar belahan bumi yang kita tempati? Yang coba aku tandai warna merah karena di luar area itu lebih luas sehingga memenuhi daya tampung Yajuj Majuj. Mungkin di sana juga terdapat daratan dan lautan. Karena kan Yajuj Majuj juga merupakan makhluk hidup juga disebutkan di dalam Al-Quran. Quran Surat Al-Anbiya ayat 96. Hingga apabila Yajud Majud dibukakan dan mereka turun dengan cepat dari seluruh tempat yang tinggi. Nah, ini baru asumsi aku. Tempat yang tinggi itulah perbatasan yang mengelilingi antara lingkaran dalam yang kita tempati dengan lingkaran luar yang ditempati oleh Yajud dan Majud. Tapi, Silahkan tulis di kolom komentar pendapat kamu. Kira-kira berada di mana Yajud dan Majuj? Berikut dalil tentang Yajud Majuj. Terdapat tiga hadis dengan matan yang hampir sama mengenai Yajud Majuj, yaitu hadis riwayat Muslim nomor 5228, hadis Sunan Tirmiji nomor 2166, dan hadis Ibnu Majah nomor 4065. Kita coba bacakan hadis riwayat Muslim nomor 5228. Telah menceritakan kepada kami Abu Khaisamah Juhair bin Hab, telah menceritakan kepada kami Al Walid bin Muslim, telah menceritakan kepadaku Abdurrahman bin Yazid bin Jabir, telah menceritakan kepadaku Yahya bin Jabir I Hakim Hims, telah menceritakan kepadaku Abdurrahman bin Jubair dari ayahnya Jubair bin Ufair al-Hadrami. Ia mendengar An-Nawas bin Sam'an al-Kilabi telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Mihran al-Razi, teks miliknya. Telah menceritakan kepada kami Al-Walid bin Muslim. Telah menceritakan kepada kami Abdurrahman bin Yazid bin Jabir dari Yahya bin Jabir atau Dari Abdurrahman bin Jubair bin Ufair dari ayahnya. Jubair bin Ufair dari An Nawas bin Saman berkata, pada suatu pagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebut Dajjal. Beliau melirihkan suara dan mengeraskannya hingga kami mengiranya berada di sekelompok pohon kurma. Kami pergi meninggalkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu kami kembali lagi. Beliau mengetahui hal itu pada kami. Lalu beliau bertanya, kenapa kalian? Kami menjawab, wahai Rasulullah. Tuhan menyebut Dajjal pada suatu pagi, Melirikan dan mengeraskan suara hingga kami mengiranya ada di sekelompok pohon kurma. Beliau bersabda, "Selain dajjal yang lebih aku khawatirkan pada kalian bila ia muncul dan aku berada di tengah-tengah kalian, aku akan mengalahkannya. Bukan kalian, dan bila ia muncul dan aku sudah tidak ada di tengah-tengah kalian, maka setiap orang adalah pembela dirinya sendiri, dan Allah adalah penggantiku atas setiap Muslim." Ia adalah pemuda ikal. Matanya menonjol, mirip Abdul Al-Uzza bin Khotan. Siapapun di antara kalian yang melihatnya, hendaklah membaca permulaan surat Al-Kahfi. Ia muncul di antara Syam dan Irak, lalu banyak membuat kerusakan di kanan dan di kiri. Wahai hamba-hamba Allah, teguhlah kalian. Kami bertanya, berapa lama ia tinggal di bumi? Rasulullah Alaihi Wasallam menjawab, 40 hari. Satu hari seperti setahun, satu hari seperti sebulan, satu hari seperti satu pekan, dan hari-hari lainnya seperti hari-hari kalian. Kami bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana menurut Tuhan tentang satu hari yang seperti satu tahun? Cukupkah bagi kami salat sehari? Rasulullah shallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak, tapi perkirakanlah ukurannya. Kami bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana kecepatannya di bumi? Rasulullah shallallahu alaihi wasallam menjawab. Seperti hujan yang diakhiri angin, ia mendatangi kaum dan menyeru mereka. Mereka menerimanya. Ia memerintahkan langit agar menurunkan hujan, lalu langit menurunkan hujan. Ia memerintahkan bumi agar mengeluarkan tumbuh-tumbuhan. Bumi lalu mengeluarkan tumbuh-tumbuhan, lalu binatang ternak mereka pergi dengan punuk yang panjang, lambung yang lebar dan kantong susu yang berisi. Lalu kehancuran datang. Lalu ia berkata padanya, "Keluarkan harta simpananmu." lalu harta simpanannya mengikutinya seperti lebah-lebah jantan. Kemudian ia memanggil seorang pemuda belia. Ia menebasnya dengan pedang, lalu memutusnya menjadi dua bagian, lalu memanggilnya. Ia datang memangut mangutkan wajahnya, seraya tertawa. Saat ia seperti itu, tiba-tiba Isa Putra Maryam turun di sebelah timur Damaskus di Menara Putih dengan mengenakan dua baju berwantek zafaron seraya meletakkan kedua tangannya di atas sayap dua malaikat. Bila ia menundukkan kepala, air menetes, dan bila ia mengangkat kepala, keringat bercucuran seperti mutiara. Tidaklah orang kafir mencium bau dirinya kecuali mati, dan bau nafasnya sejauh mata memandang. Ia mencari dajjal, hingga menemuinya di pintu lud, lalu membunuhnya. Setelah itu, Isa Putra Maria mendatangi suatu kaum yang dijaga oleh Allah dari dajjal yang mengusap wajah-wajah mereka dan menceritakan tingkatan-tingkatan mereka di surga. Saat mereka seperti itu, Allah mewahyukan padanya, Sesungguhnya aku telah mengeluarkan hamba-hambaku, tidak ada yang bisa memerangi mereka. Karena itu, giringlah hamba-hambaku ke tur. Allah mengirim Yajud dan Majud dari segala penjuru. Mereka datang dengan cepat. Quran Surat Al-Anbiya ayat 96 Lalu, yang terdepan melintasi Danau Tabari dan minum Kemudian, yang belakang melintasi mereka, berkata, 'Tadi di sini ada airnya.' Nabi Allah Isa dan para sahabatnya dikepung hingga kepala kerbau milik salah seorang dari mereka lebih baik dari 100 dinar milik salah seorang dari kalian saat ini. Lalu, Nabi Allah Isa dan para sahabatnya menginginkan Allah mengirimkan cacing di leher mereka, lalu mereka mati seperti matinya satu jiwa. Lalu, Isa dan para sahabatnya datang. Tidak ada satu sejengkal tempat pun melainkan telah dipenuhi oleh bangkai dan bau busuk darah mereka. Lalu Isa dan para sahabatnya berdoa kepada Allah. Lalu Allah mengirim burung seperti leher unta. Burung itu membawa mereka dan melemparkan mereka seperti yang dikehendaki Allah. Lalu Allah mengirim hujan kepada mereka. Tidak ada rumah dari bulu atau rumah dari tanah yang menghalangi turunnya hujan. Hujan itu membasahi bumi hingga dan meninggalkan genangan-genangan di mana-mana. Allah memberkahi kesuburannya hingga-hingga sekelompok manusia cukup dengan unta perahan. Satu kabilah cukup dengan sapi perahan dan beberapa kerabat mencukupkan diri dengan kambing perahan. Saat mereka seperti itu, tiba-tiba Allah mengirim angin sepoi-sepoi lalu mencabut nyawa setiap orang mukmin dan muslim di bawah ketiak mereka. Dan orang-orang yang tersisa adalah manusia-manusia buruk mereka melakukan hubungan badan secara terang-terangan, seperti keledai kawin. Maka atas mereka itulah kiamat terjadi. Telah menceritakan kepada kami Ali bin Hujr asadi sadi telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Abdurrahman bin Yazid bin Jabir dan Al-Walid bin Muslim. Berkata Ibnu Hujr, hadis salah satunya membaur pada hadis yang lain dari Abdurrahman bin Yazid bin Jabir dengan sanad ini seperti yang telah kami sebutkan. Tapi ia menambahkan setelah sabda beliau, Tadi di sini ada airnya. Mereka berjalan hingga sampai Gunung Khamar, Gunung Baitul Maqdis. Mereka berkata, kita telah membunuh orang-orang yang ada di bumi. Ayo kita bunuh yang ada di langit. Mereka pun melesakkan panah. Mereka ke langit. Lalu Allah memberikan panah mereka bermerah darah. Disebutkan dalam riwayat Ibnu Hajar, Sesungguhnya aku telah menurunkan hamba-hambaku tidak ada seorang pun yang bisa memerangi mereka. Pada hadis tersebut disebutkan bahwa Yajud dan Majud minum air dari Danau Tabari, serta setelah mati menjadi bangkai dan tercium bau anjir darah mereka. Hal ini mengindikasikan bahwa Yajud dan Majud bukanlah makhluk gaib. Pada hadis tersebut disebutkan juga bahwa tidak ada sejengkal tanah pun melainkan dipenuhi oleh bangkai dari Yajud dan Majud. Hal ini mengindikasikan bahwa jumlah Yajud dan Majud sangatlah banyak. Wallahualam biswab. Tetapi silahkan tulis di kolom komentar jika kamu memiliki pendapat lain. Konten ini hanya berbagi ilmu. Maaf jika dalam pembahasannya masih banyak kekurangan dan terdapat kesalahan. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga kita semua dalam keadaan sehat, jiwa dan raga juga menjadi pribadi yang lebih baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.